Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa negaki igo mboronge torongei chimbwa chiaito. Chingaki chinde okonyora ng'a gwatarire gochia ase gete, momanyaine na abanto ororo, gose na abairi bagotebirie ng'a rirube rire aa irera nyarebe. Gwatebiwa ng'a rirube eri irera nyarebe, gose omosigo gete irera nyarebe, gose gwachire gochia etown gete kwanyorire ng'a omosigo oywo notigetwe gwatebiwa ng'a yaya irera echirani yago, irera oyomino, omosigo oria kwaewa gwatebiwa ng'aki koba gochia ase oyomino. Kwagenda na omosigo oria, imagine ng'a kwamenya na omosigo oria amatuko atari make. Gwatebiwa ng'a irera mokogoti omosigo, irera nyarebe omosigo oyo, ekiagera omosigo oria noganeirie okore egasi gete. Labda ne chibesa chiarenge ime, labda ne riruba egete riarenge ime riarenge urgent, labda gose ne enamba yarenge ime yare gochia goakwa ekonye asande, yatokana ng'a kwairwe omosigo, gose kwaigwa omosigo, ebinto ebi biarenge ime biasarekera ororo. Kwamenya nabio rituko ritang'ani, eria kabere, eria gatato, eria kane, mpaka ewiki eyemo, ng'a omosigo oria noyobwate ororo. Kwamacha koumera omonyene kwamotebia ng'a ooh, oyominto naetwe omosigo oo timanyeti. Nini na nini, ntimaeti ase nanyobegete gochia kwansa, nyarebe ong'ete, bono nyarebe oria kumbe oakire esimi gocha ng'aki, eh nyarebe ominto nkwanyorete omosigo, yaya nanya konyora omosigo, omosigo oria gaki naenanete kaaaare ogoikere, ng'a omosigo oyio nanya koyonyora. Bono etabia buna eyio kwairwe omosigo, embwa buna eyio, kwairwe kende gochia iga aria ng'a genda, beka omosigo oyio gochia ase egete iga, egere oche okobera oyomino, gose omoererie ase eng'encho ng'a. Ararenge nere. Bono etabi buna eyio, embwa buna eyio teri gochia yagokia ase eng'encho ng'a omosigo oria kwabwate, omosigo oria kwaegwa, okobe gochia ase gete, gochia gokonya orenge obwango gete noro obwate, yatokana ng'a aye omonyene, igo omanyete na omosigo oria nyomba, tora mpaka omonyene. Bono embwa buna eyio, etabi buna eyio, egochia yagechia, onye ngwatagete koira omosigo oria kware gokana ng'a yaya, nimbwate shughuli chinde, tindi koenda nka bwango. Kanyarebe, gose tiga obekwe nonya na egari gose epigipigi, egere otomwe buna eparcel. Aye omonyene kwanchire kwanyoirwe, aye omonyene gwanchire ng'a tiga amoirere omosigo, gose goika nchera gwakunoire omosigo oria, kwamanyire nki kere ime, kwamanya gobusa kwabeka omosigo oria nyomba, omosigo oria omenyo, omosigo oria osareka, gose na emessage yarenge ororo yasarekire, mpaka oria ochia goakerwa esimi gocha, ocha korotota naende ng'a omosigo one kwaetwe ng'ai tata kwairete rende. Baba omosigo kwaetwe ng'ai kwairete, embwa etari gochia yagokia, ase eng'encho ng'a omosigo ki kwairwe kaa omonyene. Bono embwa buna eyio, etabi buna eyio, teri gochia yaba ngiya, naki ekogera ndiseti ebi obwansa omogusii tokoboria ng'a inee gaki igo mbuya. Naende chingaki chinde ase tomenyete iga aria ase risafu, nkaga aria totugete chiombe, totugete chimbori, chitugo ao ao ntotugete. Yatokana ng'a aye omonyene oborisia bwagokeire. Kare oborisia bwagokeire, aria ase osibete eng'ombe yao gose embori yao gose eng'ondi yao, yachokire yachokire yacho yachokire mpaka yakorire egetii. Nyarebe echirani yao nebwate omogombo, nyarebe echirani yao nebwate chinsiaga, nyarebe echirani yao nesimegete gose ne chibando, chibando chiria labda osamoire, notagete gose na amasakara aria oe eng'ombe. Aye omonyene kwamanya kobogoria omoro, kwamanya kobogoria esirasha, ng'a nkwabande okogenda gotwa chinsiaga, gotwa omogombo, gotwa nonya na amasakara aria ya chibando ase amoire, otabwati idhini gose otarabori ng'a gaki nkonye, egere ekiagera ng'a obonyansi bwang'ereire, gose oborisia bwane bwankereire. Aye kwabogoria omoro buna nkwao, kwagenda gwatamboka obande, ekero gwatambokire obande gwature, esegi yachaka. Kwamanya korwa kwaborigwa ng'a inki otasabera. Obwo na obochai omanyete, ase eng'encho onye ndiri kwaganetie kware gosaba, agote ng'a yaya na inche eng'ombe nimbwate labda, gose ninche nkore, gose ninche nkenya kenye mbeke mogondo, lakini rusia make igo. Kwabogoria omoro, kwabogoria esirasa, kwagenda mpaka kwa abande, kwang'ea gotwa chinsiaga. Kwang'ea gotwa omogombo bwe ritoke, kwang'ea gotwa nonya na amasakara aria ye chibando chiasamoirwe, gwatwa aye kwerire eng'ombe yago, mara koba gwatugama gwakama, eyio etari buya ase eng'encho embwa eyio etabia eyio nero togokana ng'aki, embwa eyio teri kogokia. Saba ng'a noegwe, ekiagera oyio na oyomino tagokorina, onye koroche ng'a ngokorina are, genda gora ase eng'encho ng'a ekero obwate chiombe na oborisia onye bwagokereire, mbwebangete aye omonyene. Bono embwa buna eyio etabi buna eyio teri gochia yagokia, naki ekogera nde ase TV tokoboria ng'a embwa buna eyio etabi buna eyio etari kogokia, naki ekero nkoboria iga ng'a inee gaki. Igo mbuya. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito.